Wanalaijak tabuk sal hor chamung nungmung kwrwi wngwi tonglaijak Sonamura amchai gwnangwi. Tamoni hinmale sal thwgwino hor thwgwino phekjaknai manwi machayani bagwi phekjaknai manwi chanairok nogo nogo habwi manwi khogwi hatio phalwi phekjaknai manwi chamani bagwi tongwi suk kwrwi wnglaijak. Obo haino Sonamura amchai tabuk obo haino patimung patikha cha salni horni 12ta tammani jorao Sonamura Boltoli amchaini Topon Dasni nogo. Koktwma rwgwi saimankha, Topon Dasni nokhlani bicycle khogwi twlangma nugwi nokni khoroksa bwrwi nugwi rwphregwi romlaikha sikokno hwnwi koktwmao saimankha. Yang sanani thangkhe sal thwgwino kotor kotor pandao interview riwi tongo hasteni montri bokhorok Doctor Manik Saha, Tripura Nesha Mukto Tripura hwnwi. Phiyaba swngmung tabuk tongkosong lukurokni sal thwgwino social media ni bwkhaktwi nugwino tongo drugs yakheba ganja lakh lakh rang marini manjagwi tongmani. Hinkhe bahaikhe Nesha Mukto Tripura wngkha hwnwi sawi tongo tongkosong lukurok tabuk. Nainidi chini mangpilio Sonamura amchaini patimungni koktwma. Bureau Report, North East Tripura. বুড়া দিয়েছে, বুড়া দিয়েছে না। এর লাগি তো বুঝা যাইতাছে। ওই, বাপ্পারা ফোন কর, শালা, শালা। এটি দিয়ে দিত। আমি চুরি করছি না। এত রাত্রে নু কিতা? আমি ভুল করে লাইছি, আমি আর কোনদিন আইতাম না। আমার মাই একটা বিয়ে।